Meie Stokkeris teame, et nõuded tööefektiivsusele pidevalt kasvavad. Tootmisettevõttes on pidev vajadus kulumaterjalide järele. Iga väike puuduolev kulutarvik võib peatada tööprotsessi, mis omakorda käivitab hanke ahela. Laojuhataja edastab tellimuse tarnijale. Tarnija komplekteerib tellimuse, mida tuleb oodata vähemalt ühe päeva. Lisaks kaasneb selle protsessiga ka palju paberitööd. Nüüd on see minevik. Juhi laovarusid innovatiivselt. Kasuta Stokker SmartStock jaotuskappi. SmartStock jaotuskapid sisaldavad sulle vajalike kuluosi, annavad ülevaate laoseisust ja kulutarvikute kasutusest. SmartStock annab sulle kuni 25% ajavõitu, võimaldab kasvatada tootlikkust ja optimeerida tootmist. Vajalikud kulutarvikud on kogu aeg olemas. 365 päeva aastas, 24 tundi päevas. SmartStock jaotuskapiga muudad laovarude juhtimise märksa lihtsamaks. Kanname Stokkeris selle eest ise hoolt ja sa saad keskenduda oma põhitegevusele. Automatiseeritud hankeprotsessiga vähendad laokulusid kuni 40%. SmartStock appiga saad parema ülevaate kulutarvikute kasutusest ning tagad õhusama ressursside jaotuse. SmartStock jaotuskappi saad panna erinevad kulumaterjalid, näiteks isikukaitsevahendid, patareid ja erinevad väikesed tööriistad. Meie laias tootevalikus saad kõik vajaminevad kulutarvikud. Stokker kannab hoolt, et kogu protsess töötaks ladusalt. Lisaks saad regulaarseid ülevaateid kulutarvikute kasutusest. Ära muretse laovarude ega transporti pärast. Stokkeri läbimõeldud lahendused, lai kaubavalik ja automaatne ostuprotsess võimaldavad sul keskenduda oma põhitegevusele ja äriarendamisele. Aeg on raha. Kasuta seda efektiivselt. Vali Stokker SmartStock.